Tara, SP na. Wait lang, bili mo na city. Walang city. Ay, ano ba ngayon? SU pala ngayon, diba? SU pala. SU pala. 2550. Tara. Tela ko, Bangs. Alright. I-drop mo, Mel, dali. Ayun lang. Parang lageris ah. Ra. Tara. City ba tayo dyan? Tara, one up to. Si PJ. Go. One up. Good. Tara. SU boy. Tara. Okay naman na to. Tara. Ay, Jay. Apak mid boy. Mid. Pasok mid. Ikaw din ah. 5, 3, 2, naka-combo up. Ikaw din ah. 1. Pasok mid boy. Arbor na si Coyote. Arbor na. Ano yung tinatype nun? Ito si Jin, no? Akrobay, combo. Up, to. Up. Ayun, no? Ay. Labas sa boy! Sige, DJ. Tara, Jay! Apakar. Ilan ba tayo? 1, 2, 3, 4, 4. Sige, makapatay ito. Pasok Arboy. Pasok RJ. May na kayo mag-darm mga na kasi yung iba hindi pa nakapagbigay. Dalawa pa lang nagbigay. Tara. Tara, push mid. Dikit kagi, dikit boy. Tara, pamintan. Press, dikit. 4 lang tayo. 1 up. Ano mo? Okay, press. Tara, half DI. DI up. Atas boy. Atas. Police. Oh, let's speed. Tara, 3, 2, 1. Tara, push. Push mo na mid. Diretso ba? Aquan. Up. Ito mo na. Atas na. Sabi kasi. Once na tumira yung ano. Tara. Pakar. Pasok ka. Pasok ka, boy. Let's go. Okay, bilik ko, Jay. Oh, like speed ulit. Tara. Mid ulit, mid. Aquan. Okay, dikit. Okay, push. Makro kami ito right, 1. Up.
Atras boy. Atras mo na. Atras. High speed. Putang yun. Di ayap. Ito pala. Macro. Angat. Macro. 1. Up. Combo. Light speed kayo. Light speed. Try mo sa'yo. Bigit nga. Pabit nga. Ito macro 1. Up. Ayun. Lumabas. Dahan. Okay, tara, pain. Pain tayo, pain. Pinayata to. Okay, dikit boy, akuan. Push. Dikit. 1. Bro, 1. Up. Right mo na. Combo up. CI. Up. Tara. Banda ka kay baba. Diyan lang ah. Wala. Okay, right nyo, right. Angat nyo, right. Aegis kayo. Dito, lagi dito. Press 3, 2, 1, tara push, dali. Push, salpukan, dali, push. 1. 1, up, top na. DI, up. Combo, up, arrow. Boy, lubog. Labas na. Nurse boy, mga sali. Kasi tuli. Apa si tuli? Apakar. R. Tara Jay. Pasok R. Patayin ko to si ano. Papatayin ko yun. Wag na. Hindi lagi sa dipo tagag. Ay no, flashing. Pamid tayo ba ya? Diretso ah. Sabay pababa at pa GH. 1. Dali, 1. Up, ay no. Yeah. Atas na. Basta. Nakaharap dun. Yung nasa likod. Apakarol isa pa. Okay, apakar. 3, 2, 1, pasok kar. Walang image. Walang light. Combo up. Labas na. Awin na. Apak L. 3, 2, 1, L boy, pasok. Pasok. Tara. Baba tayo, baba. Sumunod dyan, Jay. Baba. Pamid tayo. Okay, push boy. Angat boy. Macro. 1. Up. Ayun. Di ayab. Atras nga. Atras. Okay. Tara, labas tayo, Jay. Labas ako. Apak mid. Pasok mid. Makro ba yakuan? Akuan. Up. Ayap. Makro, baba. Ito. Hindi ito papatayin. Tara. Baba. Okay, push baba. Dali. Parait.
Okay, light speed boy, light speed. Dali, compress. 3, 2, 1, tara push. Huwag na mag-damage. Tara. Kaya nga, diretso. Okay, diretso. Akuan. Kuhan up. Ay, putang ina mo. Diretso boy. Saan yung sync? Nagpamid na. Apakel. Tara. Wala kang tiara. Wait lang. Sige lang man. Tingnan ko. L. Aray ko. Pasok tayo. Labas. Pamid nga. Pamid. Dali. Galaw. Dali. 3, 2, 1. Pasok boy. MS sa'yo ah. Skating. Balik, macro. 1. Up. Combo up. DI. Tingnan mo. 1. Up. Macro. Combo. Atas boy. Balik, combo up. Balik, combo. Balik, boy. Akuan. Up, likod. DI, up. Combo up. Palias. 1, up. DI, up. Combo up. Tara. Labas tayo, boy. Nakaano tayo. Ayan na, gago, SP. Apakar. To, kalaro. Wala ka tiara. Pasok kar, boy, Saan tiara? Wala ka ng tiara. Aray ko. Takina bobo kasi nang nag-ano dun. Likod. 3, 2, 1. Push. Balik. 1. Up. DI. Up. Squall. Combo. Up. 1. Labas na. Apak mid. 3, 2, 1. Pasok mid boy. Labog. Wanap. Mabuhap. Ay putang ina mo, Squall. Labas. Putang ina mo. Apak left. Left. Okay. Left bank, galaw. Pasok boy. Ba't ako nagbabak sa labas? Kala ko na. Tara. Okay, tara baba. Makro, terus boy, 1 up. DI, up. Combo up. Bali nyo boy. 1. Up, sipan daw. DI, up. Tara. Bobo mo. Tara yan, bobo yan. Atras mo na. Tara left, macro. Dikit macro boy. Akuan. Lubog. 1. Up. DI, up. Combo up. Tara. Atras mo, Mel. Atras lubog mo. Balik, 1. Tara bulog. 1. Up. Combo up. Ay, putang ina mo. Nag-iwo kasi yung ano doon, gag. Sayang. Gawa dyan. Sayang. Tag-ina no, kumumpas eh. Nakapag na sige. Apakar boy.
Pasok na, pasok na, pasok na, pasok na. Antayin, antayin, antayin. Tara, pasok boy, pasok kar, pasok kar. Ayun na, biyo mo. 6, sabi sa'yo, 5, 4, 3, 2, makro, dikit, wala tayong buffs, kagi, 1, up, epes mo na, DI, atras boy, atras, atras, DI, up, si ISO, atras, 1, up, DI, up, combo, up, atras, makro, 1, up, okay baby, tayo pa, KDG pa na DC. Wala pa tayong buffs niya. Namatay pa rin sila, gagi. Tira ka pula. City tayo, boy. City. Team City. 1. Up. Pula, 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 pula. DI. Up. Combo up. 1. Up. Ito, si PJ. Combo. Up. Okay, tayo, 1. Makro, 1 up, yun ako. Combo, up. Yan. Tara. Apak, ar. Pasok, ar. Walang MH, walang MH. Bisa. Let's go! 1 up. Makakabuhay lang. Tara. Baba tayo, baba. Left. Okay. Walk muna. 3. Salpok natin na MP 3, 2, 1, tara push. Push, angat. Okay, diretso boy. Macro right. 1 up. Yeah, up. Light speed. Halikod nyo, likod. Squall 1. 1 up. DI up. Combo up. Putang ina mo, sayang. Delay pa yung 1 eh, sayang. Squall ko na. Ayan na. Bugug. Sayang yun. Apak mid. Sama tayo mid. R na. Pasok nyo R. Okay, antayan dito. Pasok R. Mabutan ako ng araw ah. Thank you. Tara. Yara. Tara. Press boy. Press. Gapo mo na. Walk. 3, 2, 1. Push. Tara push. Okay, push. Mid mo na. Ako 1. 1. Up. Ito si Edge. 1. Up to. Apakar. Saw lang boy, walang light speed Pasok boy, pasok. Lang, 5. Natin yun lang. Gumagalaw. Up. Combo, up. Labas na, gago, MP. Palay. Napang L. L tayo. L. Mid. Pasok mid. DJ. Tara, right. Akuan. Up. Ako. DI, up.
Ito lang. Combo up. Likod. Likod. Likod lang. Makro. Atas mo na. Takas ka pa. Huwag mo ha. Tara push. Tara push. Tara push. Tara push. Makro. Dikit. Akuan. Up. Ito mo na. DI. Up. Iberi. Likod. Atas boy. One up. Wag. Lubog. Lubog. Basta. Apak left. R. Mid. Pasok mid. Ano siya. Patay ako ba? Wait boy. Makro, one. Up. Makro. Yeah, up. Combo up. Aray ko, naiwa ko. Okay, wait tayo. Wait. Apak na. Pasok mid boy. Pasok mo na mid. Okay, ano siya? Tara. Right. Okay, diretso boy. Ay no, one up, Gillian. Tara, up, DI. DI, up, come na. Combo, up. Wag, angat nyo. Angat light yung GLS dito. Tara, makro boy. Makro. Wag. Okay, dito lang. Ano siya? Tara nga, pamita. Ayun, pininin dyan. Dali, tara. Okay, diretso baba. Ayun o, sa baba. One. Baba, one. Up, ayun o. Ito mo na, FS. DI. Up, FS mo na. Combo. Atas mo na, angat. One up, ayun na. Angat ulit. DI, up. Combo up. Call mo. Ay, putay, kailan mo. Bangs. Apakar. Panap, pula. Dia. R boy. 3, 2, 1, pasok ka. Tara. Tara, push mid. Okay, diretso boy. Akuan, okay, diretso. Push. TI up muna. Sa likod, putang mo sa likod. Tapos pala yun. Apakel. L. Pasok L boy, pasok L. Tara yun. Tara. Balik likod ha, balik. One. Up. Inang. Paano nga pa ba to, Jay?
Sige. Go. 1. Up to right to. DI up. Combo up. Awin. Dalat ang pati. Sa pile. Dali, dalaw, L. 3, 2, 1, pasok boy. Pa-right mo. Makro. Right mo na. Balik likod. Arap likod. 1 up. Makro. Combo up. DI. Up. Likod. 1. Up. Awin. Apakar. Pasok ar boy. Pasok ar. Tara, takbo boy. Tara, takbo. Wala tayo image. Tangina ng feeling niya nakakapatay siya ng ganun eh. Baba tayo. Baba. Kulit mo na. Okay, baba. Pamid nga. Palip nga boy. Ito, Makro. Meron dito. Ano, starter siya. Okay, light speed. Dati, uuwan trakat. Utang, ina mo nasa likod. Angat boy, tara angat boy. Dalaw, angat. Makro. Saan galing yan? Okay, pasok kayo, Mick. Ano ba yun? Ano pa? Pasok mid. Elsa. Si Elsa. Okay, tara left. Palep tayo. 6. Okay, laban natin sa likod. 3, 2, 1, tara push. Makro, push Archer boy. 1. Up. DI up. Nice one, J. Combo up. Okay, 1. Tara, lalabas yan. Panap ito pa, Sedge. DI. Tara. Labas. Apakar. Pasok ar. Let's go, pamid. Okay. Ako press boy. Dikit. Akuan. I-push. DI up. Ay po, wag. Cancel. Tara, angat nga. Makarabay. Light speed kayo dito. Pa-RL tayo, pa-L. Okay, pitik mo, Jay. Tara. Diretso. Okay, diretso. Silip mo na, silip. Akuan. 1. Up. Ito, sarap, gago. DI, up. Up. Okay ko. Awin. Sayang, may nakatingin agad doon. Naka-cancel ako ng IC. Pagkabihin ka, IC agad. Apak mid.
Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Pasok mid, pasok mid. Left. Balikan natin, dali. Ayo. Ay no, boy pa sila oh. I-push. Macro, dali. 1. Up, ayun. DI, up. Combo up. Call niya. 1. Up, dalawa na. DI, up. Call ulit. Call mo na. 1. Up. Awin. Hindi nalinis, gagi. Sa pamid. Pasok mid boy, pasok kayo mid. Up. Kapres. Tara pa sa atin. Sa taas. To right. Ano mo ka? May push siya. 1. Up. Ayun o. DI. Up. Angat boy. Ayun. Ayun. Nakapag-scroll si ano. Si Bells. Hapak mid. Pasok mid boy. Pasok mid. Up. Terces. One up. Okay, Aquan up. Yeah, up. Combo up. Macro. Tara Jay. Tusukan mo to Jay. Okay, labasan ko. Apak left. R. Pasok R. 1, 5, 4, 3, 2, Aquan. Up. Ayun na. Labas na. Apak left boy. Ayun, trade yan eh. Kina-cancel. Mid. Pasok mid. Pasok mid dali. Grabe, wala siya. Dito lang. Aquan. Up. Ayun o. Labas na. Utang ina mo, di namatay. Apakar. Dali. Habulin natin. Mel, dali, kalaw. 3, 2, 1, pasok Arboy. Tara, baba. Up DI, up. Tangina mo. Ikaw sumali. Dali. Baba. Pamid. Okay, arbor. Up. Wag na. Light spin. 3, 2, 1, tara angat. Ayun, dali. Angat. Ayun, 1. Up. Di ayam. 1. Dibalik. Makaway, 1. To right. 1. Up. Ayun o. Di ay, up. Uwi na. May PP. Uy, putang ina mo, nakabiyak ko pa tinutukan.
Apak left. Yun, wala nang pili. Tanis yan. Left, left, left. 3, 2, 1. Pasok, boy. Go. Sige, dikit lang, boy. Okay, akuan up. Di ayap. Apak mid. Pasok mid, boy. Pasok tayo mid. Pasok tayo mid. Sabay, labas na, labas na, labas. Apakar. Pasok ar, boy. Pasok ar, pasok ar. Pasok ar, pasok ar, pasok ar. Balik, akuan. Nap. Di ayap. Combo up. Balik, one. Up, bangs. Di ay, up. Lagi labas. Labas. Patay pa rin sila eh, gagi. Apak mid. Pasok mid. Dikit sa akin. One, tara po. One, up. Di up. Epes lang. Ako press na. Lubog. Okay. Ayan na, boy. Up. One up. Di ayap. Combo up. Matay ina tayo. Wala kasi Eric. Sa pa R tayo. R. Dali. Pasok R. Pangit yan. L. Mid. Pasok mid. Left. Push. Left. To. One. Up. Up. Combo up. Tagos mo na. Ay, puta. Ina mo. Nakabangs. Tagilan. Labas na ako. Labas ako. Apak left. Ito. Left. 3, 2, 1. Pasok left, boy. Tara. Baba. Panap. Wag na. Baba tayo. Baba ni gago. Meron din pa yun sa taas. Balik tayo. Balik. Flashing dali. Push. Akuan. Left. One. Up. Combo up. Atras muna. Atras boy. Light speed. 3, 2, 1. Now push. Macro 1. Up. Atras boy. Atras. MP na yan. Atras boy.
Tara. Ito, sa baba. 1. Up. Dito, bira ka, sayang. Gaya ba? Yung tinira mo. Nakaboy lang. Hinabol ka. Apak left. Mid. Wala pa na SU boy. Pasok mid. Ay, walang MS na, walang MS. Tira sa tumpok. Dali, 1. Up. AI, up. Bug. Alright, labas. Apak left. Left tayo, left. Wala na SU boy, wala na SU. 3, 2, 1, pasok boy. Pasok. Ito pa ba? Kulang ba? Ano naligaw na SU dyan? Tara. Na SU. Wala bang 5 pieces na SU? Kulang tong AP to. Wala. Tara. Kalate. Compress. 3. Okay, pitig mo. Tara. Diretso. Right. Wag. Patay. Tara. 1. Up. Combo up. Hindi namatay. Atras, bumalik. Labas. Wait nga, bili lang ako SU. Ano akong SU? SU, yun. Alright, meron na ba yun? Tara. Apakar. Mid. Pasok mid. Five. Left. Dali. Ayun na, naglalakad mga bulbon. 1. Up. Fly. Up. Combo up. Salpokin kayo dyan. Apak mid. Patay yung mga yun. Tinatrain ko isa-isa, gago. Pasok mid, dali. Wag, labas. Pakar. Apakar. Pasok R, boy. Ay, nagalit, pumasok ko. Nagina mo. Combo up. Labas. Tag-ina, nag-blink ako. Asa na yun? Game.
R tayo. Wag mid. Pasok mid. Try mo siya. Left. Sync niyan. One. Up. DI. Tara. Dikit. Up DI. Up. Combo up. Okay. Atas boy. Atras. Gilid. Diyan lang. Ilan namatay. Compression siya. Walang muna. 3, 2, 1, tarapos. Baka may pumasok eh. Makro muna. Akuan. Wala na. Pamid. Compress boy. Dikit. Okay. Diretso. Akuan. Hindi, kayo na. One up to mo na. Bumaba na sila. Tara, par tayo. Par. Dedep na sila. Light speed. Pitik mo. Tara. Bating R. Ito. I know. Click. One, right. One up. Good. Up. Wag ka. Right. Putang ina. Ano ko namatay dun? Combo up. Tatlo kayo. Okay, pasok R. Pasok R. Salubong. Pasok R, boy. Isa. Tara. Baka tayo, pile tayo, baba tayo. Ito. Uy, tangin ito. One. Up. Sige, pare sa bagal. Compress, boy. Okay pa na, light speed kayo. 3, 2, 1, push. Walang image. Okay, diretso, boy. Push. God, 1. Up, ayun o, ito mo na. Up. Combo up. Atas mo, gago. Atras. Nakapag-usita ka. Naka-answer. 1, up. Up. Combo up. 1. Okay, kupit ba ito? Atras pa yan. Tara. Wag. Op. Ito, 1. Binigay yung sarili gago. 1. Up. Up. Ito. Combo up. Wag na. Tara, big. Ito, likod. Combo up. 1. Up. Up. Ito. Ay na, boy. Okay. Tara. Dikit, Archer, boy. Compress mo na. Macro. Wala na yung EU. 3, 2, 1. Push. Ito, single. 1. Up. 2. Up. 1. Cancel ako. Huwag ako. Putang gila mo. Sayang. Tagay ka nila magtumpukan. Apak mid. L. Apak L. Pasok L. Press.
Tara. Baba tayo, baba. Angat ka, Jay. Angat ka sa taas, Jay. Angat ka sa taas. Dito lang tayo. Angat ka sa taas, Jay. Kaliwa. Pasunod ka. Pasunod ka. Tara. Angat, dali. 1. Up. Ito. Di, ayak. MP tutok. Oh, may mga biro yun. Uy, atras mo na. Tara balik. Push. 1. Up. Di, ayak. Dug. Atras ulit. Macro. Tara balik. Push. 1. Up. Pitches. DI. Up. Boom. Combo up. Atras mo na. Wag. Cancel. Balik. Push balik. 1. Up. DI. Up. Dali. Combo up. Boom. Swal. 1. Up. Got you. Atas mo na, Bangs. DI. Up. 1. Up. Tagin na mo. Light speed lang. Atas mo na. Atas. 3. Wag. Tara. Wag na. Nandiyan yung MP. Albasa. Good shit. Kaso wala yata akong nakuha dun Pang si Tuloy yung nakita kong umuwit Apak mid. Mid time. 3, 2, 1, pasok mid boy. Sumuko, gago. Tatlo na lang sila Tara, palip tayo. Isa. Tara, left. Okay, push. Ayun, flashing Bandang right yun. Bandang right. Press, push. 1 up, ito na DI, up. Combo up. Okay, push na. 1 up, okay baby. DI, up. Alright. Nice one. Light speed. Ano tayo? 3, 2, 1, push. Ako 1. Wala. Sa baba. Okay. Boy, yakapin mo, Jay. Jay, yakapin mo. Doon. Nasawan. Atras mo na. BBA ako, gago. 1 up. Di, ayap. Atras. Tagin ako BBA, gago. 1. Atras. 3, 2, 1, push. 1 up. Archer. Di, ayap. Combo up. Patay ka lang, Bibihi ako, gago sa akin pupunta. Tinagusan kayo lahat. Tara push. Dali. Flashing pa. Okay, lakad lang. Akuan. Up. Combo up. Squall boy. Di, up. Tara. 1 up. Combo up. Ay, putang ina mo. Ayang. Putang ina, IPS yun. Focus sa goal, gago, dire-diretso. Apakara. Tangina ina kasi yung pau yan eh. Useless pau yun, dapat madami kayo. Pasok ka. Try mo siya. Tara. 4 minutes. Pamid tayo, pamid.
Okay, dikit boy, dikit. Bandang right, bandang right. Ito, 1. Up, ito muna. DI, up. Atas muna. Atas boy, atas boy. Wala, nakayo tayo, labas tayo. Isa pa. Apak mid. Pasok mid. Magpupush yan ha. Tara. BI up. Edge. Putang ina mo, ano yun? Labas boy. Ano yun? Main. Paano ako namatay? Boy, nag-push agad ng pa-L. Apak L. Pasok L. Okay, walang yan eh. Dito lang, macro lang ah. Macro, gapang, 1. Up. Aray ko. Combo up. Apak left. To, left. Ayan mo siya ah. 3, 2, 1, okay, pasok boy. Tara. Pause muna, pause. Macro, left. 1 up. Combo up. 1 boy. Putan. May load sila eh. Apak left. left. 3, 2, 1, pasok left. Tayo ka Jay. Okay, pasok ka Jay, abot ka. Maka nga. Nag-chrono gago. Atras, 1. Up, tama lang man. Wag, atras boy. Labas tayo ah. 1, up. Labas na. Patay si Tol eh. Tara. Bawian natin dali. Tayo ka. Apak left. Dali. Pinatay ka. 3, 2, 1. Pasok boy. Wala tayong buffs gagi. Wala si KD. Please reviews like it. Tara. Ito, DI up. Ito na. Combo up. Tara, mid. Pamid. Atras boy, puta ka, pader. Okay, diretso. 1 up. Ito, salpo ka natin. Takbo. Light speed. Ito, 3, 2, 1. Taro si RN boy. Ito, si RN, dali. Ito, macro. Dali. Akuan. Wala. 1 up si RN eh, no? Labas na. Tagi na. Natutukan ko pa, ha? Natulog. Wala na palang oras, ha? Alright. 2655.